Imagina captar la mejor imagen de la ciudad. Todos te indicarán el mismo sitio, Barriada El Tivolí, uno de los puntos más empinados de la urbe. Ellos van del Tivolí hasta la Alameda. En este reservorio cultural confluyen historias, sonidos tradicionales, paisaje y sincretismo. Por su posición geográfica, la Loma del Intendente tiene uno de los mejores miradores de la ciudad. Se le llamó así pues antaño, el Intendente de Haciendas de Santiago de Cuba ubicó su vivienda en esta colina. Con la llegada de los franceses en el siglo XIX, el barrio se convierte en expresión de sincretismo y transculturación. Aquí puedes encontrar vestigios de la cultura franco-haitiana, portadora de matices nuevos para el crisol de la nacionalidad. Si esto no es suficiente, visite la casa donde el líder histórico de la Revolución Cubana vivió algunos años de su niñez. La historia de este sitio engrandece su valor un 30 de noviembre de 1956, cuando se levanta en armas la ciudad de Santiago de Cuba. Aquí se ubicaba la antigua estación de policías de la ciudad. Es este el escenario principal de la acción donde se vistió por primera vez el uniforme verde olivo y el brazalete rojo y negro. Convertida en museo, la casa construida desde 1813 requirió una restauración capital tras el incendio durante el asalto. El proyecto fue obra de la sapiencia del arquitecto Walter Betancourt. Sucesivos trabajos rectorea desde esa fecha la oficina del conservador para salvaguardar cada detalle de este escenario donde se reeditan los hechos cada año. De esta zona es la calle de los recuerdos que cada año se anima durante los días del carnaval santiaguero. En este pedazo de la isla se realizó el primer toque de corneta china. En una de las calles del Tivolí se encuentra esta peculiar casa de las tradiciones y una escalinata por la que no debes dejar de pasar. Santiago miró feliz tu escalinata. La escalinata Padre Pico es parte de un ritual que se consuma cuando el viajero asciende esta maravilla del imaginario de Santiago. Su existencia se debe al benefactor de la ciudad, don Emilio Bacardí. Santiago, cuna de amores. Tómele el pulso a Santiago. Coloniales tus miradas. Respire su aire. De balcones y enramadas. Si todo lo dicho no es suficiente, aproveche para intimar con la ciudad desde este mirador natural. Se llevará la misma imagen que los poetas y al final podrá decir que si desde el Tivolí no se ve el mar, Santiago no existe. Voy a cantarle a lo que veo para espantar la soledad. Hoy voy a cantarle a la ciudad, al colibrí, a lo que espero. Voy a cantarle al pregonero y a poner en juego la verdad.